Диэттэрэй, мин бүгүн наһаа өр автобуһунан айаннаан кэллим, эмиэ туохтан ол Три Лимонаттан кэлэн иһэммин аттыбар олорор кырдьаҕас киһини кытта кэпсэтэммин, оказывается, олохто көрбөт эбит. Ону наһаа үчүгэйдик кэпсэттибит, ровно бу манна алмаас эргиэн баан иһэр эбит муус хайаҕа. Дьон уохалы тэҥҥэ барабыт диэбит дьэ кэпсээн-ипсээн бөтө буоллубут. Ол олороммут дьэ хараҕын иһин туһунан кэпсэттибит, онтон мин кэпсээтим, онтон дьэ мин Виртирабын кэпсээтим, киһим Олох билэбин диэтэ. Капли Филатова мин билэбин ханна да уох диэтэ. Аны мин олох чуокку турабын, олох инбэлииппин диэтэ. Капли Филатова дьас ханна да уох. Эһиэхэ баар эбит, мин ханна эрэ араадьыйаҕа истибитим бэртиэрэ туһунан диэтэ. Иккитэ истибитим диэтэ. Уонна эттэ, дьэ ол ханна баарый, ону хайдах ылабын, оччоҕуна аптекаҕа ханна баарый игин диэтэ, ону була кирэттэ. Бэртиэрэ манна аптекаҕа кэлэ сылдьыбыта киэллэр диэтэ. Мин олох билэбин диэтэ. Онтон кэнники үтэн хаалбыттара уонна ити биттэрэ туһунан истэбин хантан буларбын да туохпун да билбэт этим. Уонна олох капли Филатова 100% билэбин олох мин били хараҕа ыалдьар киһи буолан уонна бэйэтэ били учутаал интеллигент буоллаҕа дии. Ол иһин наһаа үчүгэй билэр эбит. Уонна дьэ аҕал миэхэ диэтэ. Ону эттим. Кытаат ыл диэтим. Уонна ити алмаас эргиэн бааҥҥа наадатыгар сырытта. Ону кытта ити кэлэммит этэ этэ сатаатым мин регистрациялаан иҥин диэн ээ Вячеслав Петрович диэн Потапов диэн кыдьаас 78-таах киһи. Уонна оло үөрэ-көтө кэлэн ити ылан барда. Көмөлөһөөччү кыыһа кэллэ. Ол кыыһынаан кэлэннэ манна дьэ төлөөннөр үөрэн ахан барда телефоммун ылла адьас билсиэхпит диэтэ. Уонна этэр мин Бороҕоҥҥо наһаа үчүгэйдик билэр дьонноохпун диир Тамара хонуум баар онно олох көрбөт эн кинини бул диэтэ. Уонна ити телефонун биэрдэ. Бороҕоҥҥо баар олох көрбөт буолан эрэр көмөлөһүөххэ сөп эбит диэтэ. Аны кэргэнэ буллан эмиэ ыалдьар диэтэ. Дьэ ол курдук кэпсэтэн кин эн кинилэри кытаат бул диэтэ. Ону мин кинилэри онно Бороҕоҥҥо көрдүөҕүм. Наһаа үчүгэй Ол иһин инник куруук кэпсии сылдьын киһи маннык ынах маҥыраһаан киһи кэпсэтэн билсэрдии. Ону наһаа үчүгэй киһини көрүстүм аны махтанан ахан барда. Көрөрүм миэхэ таҥара иҥин биэрдэ миэхэ диэн. Вот. Билиим була мин тоҕус эпирээсини бардым диир, онно олох бу һырдыгар чэлэ көрөбүн диир. Торуускалаах. барахсан. Уонна буоллаана наһаа интеллигентнэй, үчүгэй киһи. Онон дьэ Вячеслав Петровичка ити хаапыла туһалаатын. Онно кэлэҥҥин регистрациялаан иҥин дии сатаатым даҕаны ити хуоппаттары ыксыыр олин. Ол оннук иҥин Өйдөөннөр билигин оҕолор өйдөөбөт уонна дьэ кырдьык ол натуральнай буолан органическай буолан ол иһин сетевойунан барбыт эбит. Кырдьык маҕаһыыҥҥа даҕаны аптека да атыламмат эбит диэн кини бэйэтэ ити кэпсэтэ олорон туох оҥордо, быыбат оҥордо. Онон кытаатын элбэх дьоҥҥо көмөлөһүн, Вертера барыбытыгар көмөлөһөр уонна көмөлөстүн, көмөлөһөн Махтал, Павла, махтал. Оннук махтал.